No reemplaces tu piso SPC porque hace ruido. Ese gasto te lo puedes evitar. El dueño de esta casa está desesperado. Cada paso que da hace un ruido insoportable y teme perder la inversión que hizo en su piso SPC, que apenas lleva un año de instalado. Imagina gastar tanto en un piso nuevo y que termine sonando como si trituraras arena en tu propia casa. Lo que hice fue desmontar con cuidado para no dañar el anclaje de las tablas, limpiar la placa, aplicar un sellador para neutralizar el exceso de arena y reinstalar el mismo piso sin cambiar ni una sola tabla. Y listo, un hogar tranquilo, sin gastar de más y con el mismo piso como nuevo. Si te gustó cómo resolví este problema, compártelo con un amigo y sígueme para que evites gastar de más en tus remodelaciones.